ag tanú go mór le rá go má fáistí an is an áit. Is mi sé Aonghus Ó Lochlainn is Lord Hormé le Raidió na Lithe agus tam chonéisteachtanis le Bígí leis an rí le Daire McBride. Is mála méid lád bháin leis an gitar, grúig ionta agaibh mála an frómór. Agus Bígí leis an rí. Seanna ceall gárach mar ara. Smála chuí chumáchar le chu sé dente I just hala sports gáilegan, bunt gáilegan. Mi sean cin orúd a bheach go mar fuimríon like daoine is gone on immer I don't know gimmer kisfella sa choíon with a fork no legan like. It's got Annie as a good actually. Like the kind of edgemach jazz pop leis betá curtha like tá just splankin biogad an curtha fleis sean. Kind of break jazz and show an item I thought they shouldn't like picnic toasting got then I just she'd on Gadó Ní hogan sé ach second Nishta siad a having so Nishta siad a having so Mohim go scales na lyric ní deile méid atá ná cinál chéile bhaint as na lyric in chéad na fiún de or Mohim go scale gáin ó ag na siúin seo na chalí leis an gúitamh it's motivation more ní hen cinál geolig méid sé beidir géisteach leis grúbhaigh mé héin ach tá sé just tá sé chó tanmh tá sé chó son asásta tá sé spríúil agus sé tá tuiscin na chéir go gáil ag bheith más ban mé antal mar sé tá mi sé tanú go mór leis na Gradaim Cheoil NÓS tá suúgum go bheith mé an siad agus Bígí leis an rí leis an